Go! Katasan. Ulitin mo nga, Ten. Ulit, ulit. Ganda mo dyan, Tita G. Ha? Ganda mo. Ganun lang, Teo. Ang ganda mo nga nun eh. Tenen, tenenenenenen. Paano ka? Paano ka? Ah, nasa'yo ko na ba? Tenen, tenenenenenen. Una, ganun muna una. Ah, sige, sige, sige. Tenen, Ilan ulit? Ganun. Tapos, ganun. Nawinan pa ako! Pagkasunod natin, pag ganun, teka ka na. Tapos ganun. Dilaruan mo. Ah, sige. Ah, dalawang kamay na? Okay, 1, 2, 3. Tara, Mike. Cheese na. Game. Ganjay ha? Nenen. Ay, be. Bantay nga. Ayaw ko kumain. Mira, dyan ka lang ha? Oo. Kulang.